Sí, naturalmente. Nos ta na banda di esei, esnan ku ta kana drenta nos ta haña feedback. Tambe nos ta hasi un exit survey ku e turistanan ku a bishita Kòrsou kaba pa nan pa nos por sa kon nan eksperensia bai. I nos tin ku duna nos tin ku duna di konosé ku e ta hopi ami hopi agradabel, nan ta pasa un temporada hopi agradabel aki na Kòrsou i nan ta kontentu ku e isla, nan ta kontentu ku loke nan ta bin topa. Nos ta un pais hopi úniko den Karibe. Nos ta mas Europees, dus no por mira nos infrastruktura, nos arkitektura. Pues nan ta keda, laga nos bisa, pleasantly surprised ora nan ta na Kòrsou. I un kos hopi importante ku nan ta remarká ta nos hendenan. Nos hendenan, maske kisas nos mes komo yu Kòrsou kisas no ta mira esei tur ora, pero E balor agregá ku nos hendenan ta duna n'e turismo, na e turista su estadia, ta un kos di apresiá. Pues, laga nos sigui riba e bon kaminda ei.